Мин төрүт Антоновкалыктаҕым. Антоновкаҕа эттон аҕыс сыллаах оскуоланы бүтэрбитим. Ол кэнниттэн барбытым. Ол иһин Ньурбаҕа ыытар чиэстэри олох сайыһаммын, үлэбитэ көҥүллэтэ көҥүллэтэ олох случайно кэлэн хаалбыт. Үлэбитэ көҥүллээбэтэхтэр онтон дьэ уоппускаҕа бу күһүн хоруон тахсар эбит ол иһин дьэ барбыт оҕонньорбут кэлэн хаалбыт. Онно результаттан мин дьоннор биир да суохтар, атай дьоннордоохпут үөһэ Бүлүүгэ бааллар, Аммаҕа бааллар, куоракка бааллар. Онно эһиэхэ кэпсээбин. Эһиги куоракка билэр дьоннордоохпут буолуо. Баар буолуо. Онно эһиги аасыллахпыт кэлбит оскуоланы. Тоҕо кырым сэмэй кылааска үөрэнэр тахын мин кулгааҕым үөрбүтэ. Хаҥас кулгааҕым. Ону кэннэ сэмтээбиттэрэ. Оннук ааспыт курдук буолбута. Оттон подростковай бу кулгааҕым истибэт куһаҕаннык истэр. Ону били кылыстабын, үчүгэйдик көрдөрбөппүн, эмтэммэппин. Оннук сылдьыбытым. Онтон буоллаҕына кэргэн тахсыбытым, чордун 5 сааспар буоллаҕына туох яичниктар буолан кистаабыппын диэн балыыһа симэн кээстилэр. Онно симпиттэргэ дьүлэн чүгүөчүкү аны саайдыбытым. Ону кулгаахпыт илиҥҥи бөҕө таҕыста. Төбөм аҥара дьэбигэр аҥар түмүктэгэр ол он чүгүөчүгүн туохтаан да аһаттылар ол Онтон хас ол чүрдүн 5 сааспар онтон биэһин икки сааспар далла балан били фестивальда буолтун хас сезон аайы больничныйга барабын. Туохпунан остеохондрозпунан оннук кулгаахпын. Остеохондроз не сказала. Ол бөҕөлөрбүн онтон били тугун симптомун аһарбын да билэ таххабыт онтон биэһин хаспар буолна фестивальдар бе тохтобутугар сокращение бар хаалым үлэ хаалан хаалым онтон ча үлэ буоламмын туохха чааһын тарифаҕа кредитный үлэлиир Онно киирдим, онно уже больничный төлөөбөттүм. Бэйэм тэлгэһитин хатаатым. Биэһин сааспар, биэһин сэттэ сааспар дуу. Аны онно сырыттахпына буоллаҕына туохтаатылар, оонньуурум инфарктаата. Мин буолларда сиһим ыалдьар, аҥаар өттүм ыалдьар, кырдьаҕас оҕолорбор боҕуур буолабын. Оҕолорум буолан үлэ студеннар хойутаан ылбыппыт, аны студент оҕоппун оҥостуу илтэ. Ол иһин экзамен маннык туох көрдүүбүт. Балаһыанньа буолбакка уже чувствую, көмөлөспөт антибиотик эмтээбэт симптомун эрэ Уже мин уже доруобуйам бүтүннүү сүтэрим. Эми ол стресстэн мин дэлби уойдум хеттон хас хеттон 2 кило буолбут. Кып-кырыгыйа мин колобу курдук булдааммыт да. Ол кэргэним инфарктаабын кэнниттэн мин бэйэм буоллаана очоҕоспунан операцияланным. Стома олортулар. Тэнин хата үлүбүтүн уруттаттахтара гиччааны бүттэ. Стомаҕыт алта ый алса стомалаах сылдьыбытым. Аны били муоста сууйарга ытыы да сууйар, сиһин ыйдьарыгар титтэ. Онно ол биир чүөчэ буоллаҕына туох предлагает клеточное питание бар. Американскай диэки ол Англия больше. Ол онно буллана американскай да буоллун, көмөлөһөр эрэ буоллун диэн ылан истим. Онтон сиһин өрөтүн сразу суруйда. Онно оҕонньор балыыһаҕа кэмигэр саас бэйэм хортуоскабын олордон соһуттум. Дьэ, онтон бу кулгаахпытын иһин араас барыта таххыбыт. Ата били пандемия буолбутугар кэлэрэ ыараан, аны оҕонньорбун ыҥыы иһэр диэн биирдии картонун кыра кырдьык иһэр Вроде бы үчүгэй курдук этэ. Оттон бу клеточнай хайаабытыгар буоллаҕына туохтаабыта. Татьяна Никифорова ыҥырбыта. Бу маннык аһылыктар астылар шоуга. Онно киирэҕин да диэтэ. Ону мин буолан били Элевка буолан бу командаларга туйалаах айым диэн соҕотоҕун олорнун маҕаһыыҥҥа регистрацияланнаан билбит туох команда оҥостубут для себя тылдан сиирдьит оннук просто аны Татьяна Кирилловна кытта бу аһылыктар буолана урукку электааҕар 100 даже мөлүйүөн да төгүл ордуктар диир потому что киһи глубинатыттан ырастыллар эбитэ мен холобурун ол эле 8 гривен болар манна папилломалар бааллар олору күппүттэрэ Во, папиллома үтэн аха. Папилломалар күппүттэрэ оттон бу аһылыктара сиэккэн Маннык кыһыйаллар уонна кып-кырыл тохтук папилломчиктар тахсаллар. Тоҕо тахсаллар ыраастыыр, из глубины ыраастыыр. Уонна буолан настроение буолла. Иккитэ улахан температура Вроде ханна тымныйдыр диэн. Онтон буолан, оказывается, туох тымныы буолбатах. Эмиэ бу ханчы өттүбүттэн силис тоҕота. Онон бу продукталар вообще созданы Богом. Дьэ. Антон мин тарҕатаһа соцсеттерге. Муну оннун игин арастык. Натуральный да уже кимиэде кэпсээбэппин. Антон академия диэн баар. Саамай киһини маннык хайы поддержкалыыр, ону буллана мышлениеҕын уларытар. Эбин Төбөҕө. Биир семья төлөтөн аҕам катаҕа буоҕа туох ийэм буоҕа эргэ өлбүтэ уонна били аҕыс оҕом буоҕа атаҕар туруорбута били туох диэхпиний хэбиэски таһаана бааллар били кыхтаах буоллар дедегин ылбыт наһиги ыраастаһы баар этилбит олонтукан таҥнарытар да турар эбит туох диэхпиний өрө тахсаары гыннаххына били ханнары баттыыран аалан хаайбаттар онтугайгын устар мышлениеҕын уларытар онон академия бары киирип истип как будто барыта бииритер курдук буолан баран онно Ээ, дьэ, наадалааххын булан ылаҕын доҕор, аһа. фишкалардаах Во-во-во. Постоянно истиэххин эрэ наада. Били этэргэ дылы бэйэҥ били урукку представление, мышление барбыт устан баран олох Саҥаны киллэрэҕин. истэр курдук оҕо оҕо истэр курдук истиэхтээх академияны. Оччоҕуна буолан маннык иҥэринэҕин бэйэҥ. Бэйэҥ билбит киһи санааҥ, өйүҥ санааҥ сайдар, уларыйаҕын. Сонон бары доруобай буолуоххайын тоҕо биһиги маннык үчүгэй тамардыахтаах. Академияҕа бары киириэххэйин уонна сахабыт сир. Мин бу соцсеттергэ биир Facebook кимин ыыталыыр этим. Ону омуктар киирэллэр, ону онуман били куһаҕаны ыыталлар. Ол иһин наши соцсеттер хайа сахабыт сирин көтөҕүөххэ наада. Иди, молодец. Бэйэм курдук киһи баар эбит. Ой, спасибо. Ой, наһаа үчүгэйдик кэлбитиҥ да. Машину заправляли. Ставили машину, я не стала заправлять, пока она бензин не жрет. Ну, кабель заправляют. Мотор совсем другой звук. Блин, мы раздали куда Очень классно. Сулин Тот с Антоном ко мне Оҕонньоргунан сүүлүннүк Ага, он пришел, говорит, у меня как стало, перестало. Это результатом был алтын кило Бензин заправляешь, отъезжаешь, всё плохо. Сейчас, говорит, на таблеточки, говорит, езжу вот нормально. Ну, сейчас почему-то его давно не видела, здесь нету его. А говорю, давай вот подписывайся, будем бензином.